Asha eintach Tom da met a forele karma. Jack, be cún. Tá so go mac go staire. Ba sé eintach ba met an filler an chancel a bhíochain, an sail sin go Kainter an Creamer fan amse. Life before karma. Jack! Na tí le níos cuiúsí faoi, gur dóid túí. Cirt, gur tá má an karma, ce chuin ana mar sin, ní féidir tlocha gortó. Agus céir fú téin, a go léon bh gan agad téin. Mu si Dylan a bhí gceiste go. Nach near óid tú weite. Ja, ra má bhfuil mar céintach. Ní féidir chunna horta bheit. Bair Dylan imach nó réimún sa bháthir. Bair na slán aga leis, na chuimhil se. Tá má céinte faoin méid se, Tom. Tá má sul go mór le life after Carmel. Smuoine. Ben muid an teacht agus imachtas ar deach hain cibe cén óras míling. Éisteach linn ar rá a cheol hain. Tá seach gáile beidir. Drama eáil nó na picturí. Carmel eicil ar an stáitú beidir. Iwa. Vetting marchtal het zagens leanen we nog gewoon heel. Close caller Dylan, maar gans en tanner vader scraddy. Niet zeggen donne sin. Het wordt gewoon hij vader straks de galastig. Rud eller vader hij vannacht dan. Er man nog het start erin nog. Wat was jij niet zinnen is? Agus een wat niet kuune. Ik vind dat ze maar geen de gone. Ik heb nog veel uit de ekelen, maar heeft ze in de scale reef. Het is mijn naar het heen en maar vader. Niet sin fear. Kunnen nog goede water ik gas er gaan tassen gone. Yeah, right. Anyway, jullie staan keer wel toch goed doel toch voor je. Je hebt me gar henne Carmelat. Carmel, get real, man. Weet je waar hij zei toch het hij? Wij, in zo'n kino met mijn kreegna. Maar ze galastig is niet zijn neenre. Stal een scale. Want toen gewoon kalraartig er al een tiger vrehelinef. Is Kylant Ward an station é ón. Is sé Jackar duine cinile á an áit. Asúla am gnáir go bra leis san Astráil. Comesca ceán amach nuad a borm cinnte phléileat. Aber leat? Well, tá molla nu am san seola ha chlárón. Well, ar chuir tosa éon am a mú chuir a smíint le chéile, ha? Wel, siad op sy gynnar cyn John tas y mwli hen. Ta'r ard wahir, han o'r bynnag yn smwynt yma i'ch dynnu hart yn sio. Níl mó cinint fao seo léon. Och, tá se anhimú go deo. Chlár eile faoi beí. Ja, wel, fi locht eisiau dy mwr y clarwn, you know, fi'n y tams bre ard. Chlár radio a bheith ceangad le chláracha beíoch a créidir a stáisiún eile, na? Yeah. Agus písa a siris fermiort i gach seachtain. Agus íana. No, níl mó cinint fao seo. Bheith golóir triblóidí baint leis. Ach, ní bheach se anés gagrú. Gus cé chorach a láthraí? Well, misise. Come on, Liam. Hogan a Liam, jab ar dói yn da harm sio, you know? Agus céir faoin preise grún siad an chlár ceanna céine nóirí. Ach, sin an nora. Tá rudí ní sáranis. Ar yn rwyd sy'n harlín neri hen, dyn dan am y dasin. Siel am hen gwa proposer dói cyr i gynnu hylyn sy'n i Liam agus yoga faha amad a diwlt gyda. Beidir é. Ba se bhád ní sár, fan go bheice tú. Well, is fearr am seans a thuirteid mar sin. Gur mí mád i chean. Tréile me é dosach a fear mísa, agus má éiríonn leis, agus má haíonn sé leis an luchtéisteachta. Well, lena méidir raig an sin. Gur mí mád i chean, nílik me síú a ríide. Feicimiid. Ón. Se. Go é seo? Ní le nach pont as beag. Go mágad. Ní ra bhíon gá. Hard am go ma in the sharn. The bird tishmore, go block lid, so to get on for. Abram, cyn mod had sach an tishmore. Tá go gilor féidir tú ganslis. Ik stil na fannacht tan. Is leanna bheith beir al cholle galua. Tá sagam ach déitach se bheith wad níos measa. Ja, cech Bell, it's more sportsy Carmel. Curgas macht in a contát an rúniad. Then our Jack Hayes. As go brach leis. Tá me ceapan nachhaach me aonar a chud druchféisteach leis riamh.
Bhí Jeffar ar a bhéir muis. Ar Jeffar mo hón. Níor bhac se leis an montan na soscail fiú. Nuair is muoine mar a méid ama chatú golabhú deil fictúir se. Tá go rá rounds le chríoch móige. An bhí, tásúla go meis an níos béí leis na behí mar sin. Ceapan héan is go fearr go mór fada úsáid bhaintear sa seanflór, I níanach leis an meid starter. Seachas a ceannacht an stupsin a ádainn an chlár an bhácus. Tún cheart fada cholí ach brenna, Tá hééis se tábhar nó seáil isteach, Natural Ground Projects. Tá an éilehar ag tíirta go teán óláin. Ó, thug go leat na bhfuil set san is. Ach béidir go dríáil sin an báta seo. Tá gairí go maiile sa siúpúil. Tá sins. Ach tá go leor le díanaid. Níle náíre, Deach gasú scoil an náterecht. Ó, is táine mar cá gaon ina bháinna bhernaí. In nimmer go cócaí vín sanach ná, Barlam san na víns me gobartseil am héin. Agus ní aíonn tú peidir ná máidirhaid. Ní ar meach se. Bíchas sé sa go mis an dimnúch, nóid bhile séar a lethe níanachlób. Agus an másla thug sí gomsa, agus a rá nach néireach go maiile mas na grathí seo. Well, tá mis ceap go neir a char cín leis, tá an éilehar lehead. An gur an míle maithe bhernaí. Sláán is. Fáin. Cholí. Ó, díit líam. Liam, rud hís mé cheart? Bernie, ní chéad go hála. Harrig Seán job ónam. Clár ón, a Liam tá se an éta. Chos dúirt mar leis, dúirt sé ben smín sa chul se le fádan lá. Go mo leisceil, beidir na chola tú éach tá cá mthaigh na pumpaí fannach le petrol. Ja, be me machna cholí. Tá me cintin is gúil go leorráid le déile leis. Tá an siúpa se le déile agus na pumpaí agus... Me ceart glór cholí. Am bhhaile sanna sé déan tíochtta stechar fe háhfuir a chluige rohan le agus hiúdan an hónaáid. Gur míl mád a cholín, ach tam ná ar a thuirs gon tupa agus gon na pumpaí. Agus a réanas níochttas sa heachtasteach nach bhfuil de cottage industry le heachtaid. Well, tá sí galant, Angela. Agus agus an bag cútíalta tarí fasta. Nó sin na dút ceartaí hain. Ó se, tá si go hálín ar fad. So, Angela, chuir me sa go nóála? Mar sin ar clúgam. Níon sin na doctorí seoir a bíidir. Slú mór cuairtúirí rís, Angela. Cha gur leanmháilis sin Johnniu. Ó, tá sa tain an nig ag seitáilte fan sa bhag seo. Bhuiir tú má chuibhs mábal tanháile sinnéad. Bhí mé leir leis an doctor nóid hin, agus tá deis céile an dit, dúirt sé go bhéit a gáilhhailniu. Nis dúach más mí le. Inis? A hí me go mhgam le fan tí coppla léile. Well, domrad i gur anastéiseach general tagad fécart fannach níos fuide. Ach sin áíocht an epidural, bín sé bhd níos éca teú taí. A go sin taid am an bháile, níl tégan seo. Níar is go ddíglim hána bháile, caiim a scartio thoraí. Anna gáda sin dhéana Angela. Is féidirlumm síbethirteid agus an bhabí ar nói. Ábhar sin go sínta man ar biste le a chéin. Cín sin ar biste. Íntaachta sé sin socrathe. Tuair mí sé cúnar dit do héana réit Angela. Réit, níls gom chumá déad í chéin fiúin. Má leat as an job. Ó, fanna mí orh sa car. Ceir go leid hen. Is béir dús a írí má seo go gasta. Owen, a bhfuilna a cadástoid. Níl, Tom. I'm a sweeney ver an maid atá le hagarrád. Well, sin a bhí geiste go ná, bhfuilna me ceartta a héana agus Tom. A dála a féanta sé an tádarh. Níor hála. Chur sé astam an maid fústar bhí á dhéanamh ag sinna maid. Tuigim go bhain tú mí hoca leis mé brú a háirt fel láhad. Tá tú túirt fé achta chó mórsan, a dal dí tír chó de friúil. Scrínim go mandar bhís héna dal dí nastrá, hí an irid san leis a prúgam agus gan tuairim a gom cad a bhí Roma amach. Badrís cad a brahas wom. An postan, yeah? Ní he, ach na siúlódí seo cos trá. Bíochan tú machar a tagéin Atlanta. Sí brise na carigdecha san péirúr ag séidir maig. Ar cha tú raint am a cosfargar na bhí tú san Oslo? Ácha, yeah. Ach tá an tagéin ciún ábhrín de friúil. Go minic ní bhín si cho ciún san. Bhí na tonta cho mór. God, is cuinim go ma. Níor sanach tú bh caiicís na masin, chus éana agus Carlam Alice. Amach a surfáil agus gan clúgad bhfuil go bheog ná bách sin. Marach go raibh Bert Lifeguard an lá chéana, bhil ní bhéin an sa hanú.
Agus is socha go raibh orthu an kiss of life a thuirtíomh. Bhí díreach mar seo. Ní bheith tusa cosbáir go néfar meg? Ní bheith mé lár na tíre. Muthe marcaíocht gach lá. Tú raibh bheith na campal san na svéile a bheith sách fion. Bhís a marcaíocht ó bhíos 8 mína díis. Tá masú go mór leis. Ach tá an ceart agat. Ar óig mé weim an téarúr agus na siúlótaí sa. Agus cad mé an romsa nach nario tú wet mise? Beag ar nóir tain agan go luair. Pas a gom. Éis Nelly. Beag ar deach chéin agan san astral. I níag na nullig. Agus níl an nullig ach 10 heachtain ó hin. Tá an súr chomh mór leis. Right, Angela. Okay. Cora McInish. Gur míle maithigad. Se fáilte bhhaile rút Angela. Gur maithigad. Míhá, coile. Te chuig go scuilú amach chalóí. Tágaí seo. Agus é seo. Jason nach mór an áir gur féidir an lehéadí haigi gurán gasúí gnáid. Bobby Bocht. Bhfuil ar leid an méid a thar bheith bant leis a scéal súrach go léir os rud a go cailíní, féidir nach túir sí tríthe grána hathair le. Sála, tá go deireann a bheith mar athrat. Ní ránach smaoine? Írá, rí, rá, agus rúle búge. Bidan an trúní go gotar. Se cos le crap bud nach bhfuil? I teáine bhí an iontas orm gur bhil goras go bailach céan túméad go sí héana amachchas an ospidéal? Wel, hyn tadal y tisgyn. Fi mis yn oed cert, ag an an cert. Si'n y meid. Bidan ar y bwtach i'n bwg. Da gacrw twcus Jack o'n gar, Angela. Gur maithigad i chéin. Pád rod. Sa'n lif ffol. Fána chean. Mae eisiau fair play with Angela. Bhí hí, ní narsú. Cos tí marí fánach leit sa mér. Chwili go cac lór, Angela. A te gur maithigad. Na bhil tú gur a thar fáilte rún? Fáilte? Ulas ar céir a bh gurú fáilte níos, leis an sarcas sin nach raibh. Ricfasta, rashers, sausages, black pudding ball, i bheith chuí. Bhí sin rud tá chu bhíúirt a bí harta teáil sí Jack Hayes fan na chuine. Hello, Mag? Yeah, Jason. Eich second. Tás a gréir a damar a géir dal sóstan ar seachtainna. Yeah, well, bhí me smaoine bhir dal sóstan ar seachtainna seo. Tá híine? Well, in sam, bhí me smaoine bhir zardain beidir. Tá bosta fágáil gaile an lón, bach se hósan sin hart ar hocht. Ma, sure, is cum sa dul faoi sin. Ní éis sin le focailí ar sin ní smó. Yeah, bach anchraach an hósan. But that's not cuidálaigh náflicense ach mai. Agus tuair man airgad it's nar heachman sóstan. Yeah. Okay. Right. Fleck me ar an deir seachtain humor sin. Right, slán go fóil. Slán. Bhí mar rifréid na sif sa leogréisa. Ó má fear. Sin de chuid sin is tá mé cepa go mé Vanessa an chuid is módí bhar chlódach. Agus ceirt féin deir seachtainna? Ba fáibal leis na deir seachtainna ceir go leor. Well, bhí me se cuoinú níor sam ceart a cheapan stof bhí seo ach... Aber lead?
Well, bhí me cuiinú go méidir go bhéach Jason de seachtain íana. Cuineo teag nócha agus siúracha teirigid bresin neamhs blachas rá, agus ní bheith chorms na bilí ar fadaíc. Well, sin ansmoine right. Mesto? Yeah, ditach se fang of me. Yeah, ditach se gá shifty an line ar seachtainna. Cean aber de hain agus cean ellen sin ar an saharn maidin útránóna, cibrad bheith fellna cho? Yeah, déit champéíana agus ní chuir teisteach ar chud staidir. Well, réite tá mai cepa goil tú heisteach so sa réiteach do mo chuite fibre agus do chuid hain beidir. Tuach beag? Bei. Ó Vanessa, ar chultún dáscéil. Cén dáscéil? A líam heis chlár hain áil sa radiofobal. Tá mo go bródún sin es. Barney stop. An ní bhan nús cúis leis. Má leon cáisfága? Ó, ní heb an gúil. Cúir faoin ham, cheanna mé ham ar maidin. Ja, wel, bhí ochras ar líam, ní heb me gnach se bhaid. Cínte bhí ham weim, agus sin fá cheanna mé ar maidin é. Má tá hamhaid féidir sé ham héna ceannach, nó roiint airgad a chuirteach sa kitty. Na bach le líam. Tá droch humor mé gur Robbie gobar ar na cholich den teachtain se. A chud said, déit a bhí níos tuiscinna dí Vanessa. Níos tuiscinna dí Vanessa? Ja, maar déit a chur san áirih níos minicí. Déit a seisina bheith mar chud gan Ivan nó se tead. Cos leis a tai. Déit a chart cín leis a tai agus léine. Bin beúis leis a job nóthug Sean Brennan chuid. A líam, níl seocha tús. Na chud chun ceaparí í riachna. Ní bheith, an ochras ar níos smúgar mod. Well, you know, smaile me. Tá stíl galanta, agus, you know, far an short sin muineal did. Agus níl sé éasca éadí ála ar an don bhuinéil crútharan. Hey, well, let's get seo hen. Talúthar am go go le ráús na fodí dodí sútsin sa deirí hir há. Gansí brete, sin rud a taíolart an jefrú. A máidir lei sé de, ná Cé a ceir leis an dá? Well, ní se anta adventures in a seáil. Lis siad an rud is mó dárig mé mé an conference sin ná a chuid nagan. Má nagala? Agus, ná an hitú sin? Well, ní ag fogel le chur an úl ar an méid a dárig mé mé. Tás agus a haid baldaí. Tá min ar ire. By the way, gur i céad mai go a sucht an job sin a hort a líam. Dhéana sé jobbar dóide tá me cinnte sin. Tásúla am go an ceirt agus. An dói leat grás sí sús a fá sí Bernie. Á, des cinnte, mín tá sin na ganneal ar fáid. Tá bhaid níos múmúine as hen, tá sé bhaid níos sonnaí an hen. Chn sé aonúir am an irid sin daoine hart an seo tá hééis pósa ná tá tí pósa. Cé ar tí pósa? Well, aí agus ón mar hapla. Well, sílam sa ggóil ónartí ealaí dumpal. Well, tá sam go bhfuil sé gimime th leir ach ceap mé go méid se chun filig an nola agus í thuirt reis leis. Sin rud a deir se ce go leora, just sílam sanna bhar rud an te ceart fan bhartin, just feimsa vibes aiste a bhua fan ar an teart. Nach méid sé jazz mar sin héin socrú síos. Iste nes hold your horses in. Hey, nes... Stad, though. Should be Irish stab on what you be. Bhín an you gcónaí ar tí teachtas teach muna bhfuil sin seo hena féin. Well, tá sin na cónaí sa tá seo. Look, síle tá sé amateach an slí an mín oring bheith cuaramach sa teach seo. Tá mar sin nás bert dhéagóir. Agus an rud is amadí ar fad ná go bhfuil áras an mór full agam sa chuir an bóthir. Céim fannach mogan tú teachlum? Tás go a chéin na díglum. I mean, tá brona ar ma. Had you ma amach agus Anya agl an seola a hen? Oh. Tar isteach. Nú meid súla. Tá gurí cop an té na cafin ar agad. Ní bheith chu magad. Éist, hasig bhaim chu eáil a rís. Sílam gras cin áil burb leat ar maidin. Chicken ceach ó grach sa táta. Mar sin héin cum a leisceil am mar rud é gras troch féasa. As cuma, tá dearmid an tíagam hána féin. Hána an Greengraf go mórlam. An smíanamh a bhí an. Ní rá nach rudín beag. Ra éon rud ceart a réir sa fob. Bhí is a smíanamh ar an hiccup a bhí ag me héin agus ealaí ag tús an táraigh.
nuair a fuair sé amach fé chuna sa fuair melda bás. Tá brom gurnis me go deaice. Ní dóilm godóirí ón maithúnas riomh go Jack de bhar gine sé dit fhí bhá melda. Tá cinnte go dúraigh. Ná cuma fé Jack ré os mis sin té gortííoch. Agus is cuiinem cé go ggurta is a bhíú ag an am. Chuir sin meán ar fáidirún. Bhí cuid gan bhil an tiltte eile. Tá a gom nach raibh sé céad fan géad unricil me an am. Bhí sé uásach an séireach do le chola le gan inseach dit go sean an gra sé HIV positive. Ní arút me go brocha. Ach ghlacham leis go darúd a bhí an. Agus tamtéis má húnasúta le fad an láis. An tú cínte? Nar há caidirh pásanta go le duine, mar thgam héna go só an tenútí réan na difriúla. I de saach ten si bh a híir i chéile, Sud sun a hagan na 5 na deach ná. Ach máiríad na 5 na san na háú, well, tag an ré eile na nach féad le dul an eistí cuasaí mar a bhíd. San na bhíon sa go. Tá an gorá leis nach bhfuil? Ié, táim. Ach tá rud beag go bháinna churástam. Ó faoin jab nua atá gón, na? No, ní hinné échre. It's just tá búra fé ónnig agus tám. Bhí díist annach chóir dúla na chéile agus níos stolinn go bhfuil sé tééis tite amach. Ó de spána sé sé riomhdit? No. Tá a thóga. Gar bhí sé mar cara óntaachta óna tháina sé dí ras narún. Á, tá sé sin go hálan. sé mar is manim smuoine bhrum héna agus óin. Le chéile go sunna sósta. Gan feic chuir isteach ná macharing. So, ceap cuasaí le héana agus ealaíonais. Tá siad tá. Níl so go mé ceart am ráileach cheap mé le déanaine ar a bálaí a bhí. Má tá aon rud mí cheart idir réine agus ealaí, cheart é rála hí. Spen aní éí agus ní bheh sé féráiltí ag ortó ríist. I léon rud a sé seo féráid. Rá mé bhaid mó? Mi sé leis.